IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Baligi iti groundbreaking ceremony iti baro nga building iti MMSU College of Business, Economics and Accountancy wenno si BEA idi na minsan nga aldaw para iti panakaibangon iti 126 million peso 3-story academic complex. Manamnama dati ang mailipas into November 2027. Iti pasdek ket maipatakder iti abay si BEA ket mapatakderan iti kitchen, computer, entrepreneurship, ken research laboratories para kadagiti na duma programa ngayop opresar iti kolehyo. Kuna ni MMSU President Julius Manzano Jr., iti paningiladawan na iti pasdek ket may sa adakkel nga adang iti panagsurot iti universal quality education iti agenda nga succeed. Iti si BEA ket ada populasyon daytan nga agarog 3,000 nga estudyante iti may kadwa semestre iti napalabas nga akademiko atawen. Adaan met ti kolehyo iti 2,833 na agpalista. May nga bilang anong dakilaeng iti sumagadad ken sumarsarno nga tawtawen. Daytoy a proyekto ket maikari a pagpuunan para kadigiti agdama ken masakbayan nga estudyante iti Mariano Marcos State University si BEA. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.